la Villa 7 de marzo, porque eso nos da pie para que mañana le podamos pedir cosas para la Villa 7 de marzo. A ver si somos claros. La Villa este año ha hecho mucho, así que, ¿qué significa la fogata? Significa que hay vida acá, que hay esperanza, que hay naturaleza, que hay encuentro, que hay vecinos. Eso es. Esto es la Villa 7 de marzo, lo organiza, como quieran llamarle. Todo el esfuerzo de todos. Tenemos que para que esta fiesta la haga yo o la haga cualquiera, siga creciendo. Esto es beneficio para todos. Así que, concejal Castanudo, en nombre mío y de todo el pueblo de la villa, yo le agradezco su presencia. Transmítaselo al señor intendente, por favor, que es importante la presencia de ustedes acá. Se ha visto, así que había hecho el compromiso cuando se hiciera esto de que iba a tratar de acompañarlo. Cuando no quiere Pero quédese tranquilo que este mensaje que está transmitiendo Carlos de esperanza y de que tiene que seguir creciendo la villa como debe ser, se los voy a transmitir personalmente al intendente. Y seguramente va a acompañar la infraestructura. Agradecer a Cultura también, que este año realmente tomó la posta y se puso al pie desde el primer momento. Y a pesar del COVID y todo, la gente de Cultura que está acá presente hizo lo posible para que consiguieran un número. Iba a estar Rolly Pérez, pero bueno, lamentablemente no estaba. Así que le agradecemos al municipio el aporte que hace económico para la música. Bueno, estas antorchas representan a cada uno de nosotros, si bien son 15, pero bueno, es una forma de hacerlo popular, la fiesta. Y así que yo ahora les voy a repartir una antorcha a cada uno, a los que quieren. Nos vamos a ir ahí abajo y vamos a prender y cada uno después prende la fogata como una forma de participar en la fogata. Así que yo les agradezco la presencia para que este símbolo que es de la baliza, es la fogata, que aquellos pioneros, patriotas, le prendieron fuego a los brasileños, carajo. ¡Vamos! Ese es el pueblo, acá está presente de vuelta. Bueno, gracias a todos, de corazón se los digo. Uno puede cometer errores, pero el pueblo tiene que trabajar. Los quiero a todos.